Nekkni ma yella nṭuɛ-it i leɛmurat-nneɣ, ma yella neɛṣa-t, nḍur leɛmurat-nneɣ. قال رب العالمين في الحديث القدسي: يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا أتقى قلب رجل واحد ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا أفجر قلب رجل واحد ما نقص ذلك في ملكي شيئا. Yenna-yak a lɛibad-iw, lukan imezwura d ineggura s lins d lǧen, akken ma llan, ikkel-nsen d lmuttaqin, ikkel-nsen d lmumnin, ikkel-nsen ṭuɛen Ṛebbi, ikkel-nsen ɛebden Ṛebbi. Nekk ur tternun ara deg lmulk-iw azuḥ. Ur tenfiɛem ara, tenfɛem leɛmurat-nwen. Alukan imezwura d ineggura d lins d lǧin, ikkel akken ma llan wayetni i yellan deg lqaɛa d lfuǧǧar, ikkel-nsen ɛṣan Ṛebbi, ikkel-nsen ṭɣan, ur yi-tneqqsem ula d azuḥ di lmulk-iw, ur yi-tettḍurrum ara. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. Ṛebbi lɛalamin ay atma iferreḥ deg lɛebd-is mi ara d-itub ad t-iṭuɛ. Walɛaks, ur ittḥibbu ara Ṛebbi lɛalamin deg lɛibad-is mi ara d-iɛlem iɣwa-ten cciṭan.